tulin sinu juurde. Aitäh, potsataja. Tubli vana. Sõpra maha ei jäta. No, kommale. Krokodil, mängi. Aika myötä hetki kaupusesse kao, metsäillä liiankin ei näe. Kuitenkin myötä päivi vahest kahetset, hetket panemaitto konne päin. Kaupusse, Rähno tee jälleen, teräste kaupusesta taivas toittamas. Ikäyks, homses näeb selgelt, kihuttab, vakuut sininen, kuinka kellelegi halva tegime. Ajanakas ilmalesest viib, sõbrad uued seiklused meil jälle ees, ei saa lisa auru pasimist. Kaubusse, Rähno tee jälle viib, teräste kaubusest taivas toetamas. Igaüks homses näeb helget teed, kihuttab, vakuut sinine.